April ni 10, 2020, Good Friday huna YouTube program buotsaia hun mi petu Rengkai Wesleyan Methodist Kohran le Rengkai Wesleyan Methodist Youth Fellowship hai kuoma lawmthu ka hril a. Vawisuna Pathien thucha lo ngaituhai popo, Good Friday chibai ka buk cheu. Good Friday sermon, thina, thina veka vui liem ti thupuia hmangin Pathien thu ei hril ding a nih a. Pathien Thlarau malsawmna lo dong ngei dingin ditsakna kan hlan cheu. Rapthlak tak, ieng thil am a ni leia mihriem a telpuia thina ei Bible-a hin ṭum iemani zat ei hmu a. Noa hun lai khan tuilet leiin mi tam tak an thi thu Genesis bung 7 chang 21-a ei hmu a. Sodom le Gomorrah chunga mei le kat sura a sunga cheng popo an thi thu Genesis bung 19 ei hmu bawk a. Exodus bung 12 ei en chun Aigupta rama nau lutir thina rapthlak tak el a tlung thu ei hmu a. Chun Samuel pahnina bung 24-a ei en chun David chunga Pathien lungsenna leia hripui inleng chun mipui 70,000 lai a sukhlum thu ei hmu bawk a nih. Ei chengna khawvela hin lirhning lei dam, tlangkang lei dam, thlise hrang hurricane lei dam, tuilet le tuipui intlawk rapthlak tsunami lei dam haiin mihriem tam takin thina rapthlak an lo tuok a. Sanji earthquake an ti, 1556-a lirhning khan mihriem 830,000 laiin thina an lo tuok a. Yellow River Flood, tuilet 1887-a tlung khan mi 900,000 laiin thina an tuok bawk a. Heiyun earthquake 1920 laia lirhninga khan mi 270,000 laiin thina an tuok a. India tuipuia lirhning le tuifawn tsunami 2004-a tlunga khan mi 280,000 lai an thi bawk a nih. A rapthlak thei ngei maw? Chuong ang bawkin hripui inleng rapthlak tak Antonine Plague an ti dam, Justinian Plague an ti dam, The Black Death an ti dam le tlanghri flu chi hran hran le HIV AIDS hripui haiin thina rapthlak tak tak el khawvela an lo intlungtir bawk a. Hi Great Bubonic Plague ṭhenkhat chun a rapthlak em leiin The Black Death an ti hiel, 1346 a inthoka 53 sunga inlenga khan mihriem million 200 lai hiel an thi a. A rapthlak ngei. Million 200 chu ei ṭawngin maktaduai 200 a nih. Tlanghri flu pandemic an ti, 1918-a inleng chu mihriem million 50 laiin an thi pha bawk a nih. HIV AIDS hripui inleng, 2005 inthoka 2012 sunga khan mihriem million 36 velin thina an lo tuok bawk a ni kha. Awle, tuhin COVID-19 hripui chun khawvel a run mek a. Ieng huna khawm thina ei tuok thei lai zingin, hi hripui laka hin him ei tim ti ruok chu hril an tak hle. Hieng lawm lawma thina rapthlak mihriem a telpui chunga tlung el hlak hi iem a san ning a ta? Sietna rapthlak tak leia thina mihriem telpui chunga a tlung el hlak chu Pathien remti zawng ni thei a tim? Ngaituo tham tak a nih. Chuong ang thina rapthlak a tlung hlakna san ei Bible-a le suitu mithiemhai suina le zieknahai ei hang en tak lo chun, a tlangpuiin suolna leia Pathien hremna kut tuok an lo ni nuom vieu. Chuleiin chuong ang chu a san a lo ni chun, hieng thil tlung rapthlak tak leia thi tam takhai chu Pathien thu uksak lo, taksa khawsak, mani inhawitirna ding ngaituoa inhmang zo, Krista nun nei ve lo, piengthar lo an ni ding a ni a. An ta ding chun hun lawmum a liem ta. Insira hlawkna a um ta nawh. An hmabak chu chatuon hremhmun, chatuon meidil, chatuon hremna chu a nih. Meidila chatuona hrem, chatuon a rapthlak awm ngei ti ro maw? Nang khawm iem i chang ding? Vawizan am, zing am, annawleh COVID-19 hri hiem i tawpna ding i hre chuong nawh. Chuleiin Pathien nau nina indik nei nawtu i ni vei vei chun, chuong ang chatuon hremna tho tho chu a nih i chan ding chu. Chuleiin inngaituo rawh. Pathien thu lo ti mei tih. Rom ziek bung 5-na chang 12 ti mei ta. Bung 6 chang 3, chang 6, chang 7 ei tiem sa bawk ding a nih. Rom bung 5 chang 12-na. Chuongchun mi pakhat leiin suol khawvela hin a lut a, suol leiin thina a lut bawk a. Chuong ang bawkin mi po poin thil an lo suksuol ta leiin thinain mi po po a fang suok ta a. Rom bung 6-na chang 3, chang 6, chang 7 tiem nawk ei tih. Eini laia Krista Isua baptisma changhai po chu a thina baptisin ei um ti in hriet naw maw? Hieng hi ei hriet, ei mihriem hlui chu a kuoma hemdein a um ve ta. Suol taksa chu sukboa a um theina dinga tuta chen chu suol suoka ei um ta nawna dingin. Tukhawm a thi ta chu suola inthokin a suok ta si a. A thu ei tiemhai Lalpan malsawm raw se. Ringtu mi thiem tak takhaiin Bible sirsana tulai khawvel le thil tlung an sui dan hai tiemin ka lo ngaithlak ve hlak a. Khawvel varna le technology inṭhang takin a hung her suok pei hai. Tulai missile ei ti indona ralthuom ṭibaium tak le Jeremia bung 15-na chang 9-a an thalhai chu indo thiem tak a thlawna kir ngai lo ang a ti dam. Indona hmangruo, nuclear ralthuom le Zephania bung 1-na chang 14, 15-na inthimsa mup a lo hril dam. Annawleh tulaia neutron bomb ei ti le Zakaria bung 14 chang 12-a hremna ding hri ṭibaium tak hung inleng ding a hril dam. Le tulaia hripui inleng, hri leng pangngai a ni thei ding am ti hai ang dam. Tulai khawvel technology insang tak hnuoia 5G radiation ei ti frequency insang taluo leia sietna hung tlung hai dam ei ngaituo chun mi thiem tam tak chun tulai natna hri leng ei ti hai hi hieng khawvelin a hung her suok, khawvel technology insang taluo le inzawma mihriem sietna hung tlung ni thei dinga ngaituona a um thei a nih. Chule tulai natna hri inleng mek le inzawma a damdawi hmusuok el thei a ni naw dan hai dam ngaituo tham tak a tling bawk a. Chu damdawia chun mihriem ta dinga siet theina dang dang le Bible-in sahrang inchikna a hril hai chen hin inkeimatna a um thei el dim ti hai chenin sui dan hran hran el vawisun hin a pieng ta a nih. A ieng po khawm chu ni sien hienghai hin Pathienin mihriem hi ṭium tak, mak tak le thilthawthei taka a lo siem a ni zie a sukchieng hlein ka hriet. Chu mihriem chu Genesis bung 1 chang 2-a ei hmu angin Pathien chun ama angpuiin, ama angpui ngeiin, suol nei lo, thienghlimin mihriem a siem a. Thuneina, thilthawtheina neia malsawmin, ama le infellowship theiin Eden huona chun an umtir a ni kha. Amiruokchu Setan thlemna leiin mihriem chu suolin a tlu ta a. Thlatu bawsietna suol leia thina chun mi tin a fang suok ta a nih. Chu chu nakie ta Rom bung 5 chang 12-a ei tiem a khan, mi pakhat leiin suol khawvela hin a lut a, suol leiin thina a lut bawk a, chuong ang bawkin mi po poin thil an lo suksuol ta leiin thinain mi po po a fang suok ta a lo ti a nih. Chu thina i fang suok mihriema chun ṭhatna hrim hrim a um naw a, bawsietu suol suoka um, misuol ṭhatna hrim nei lo, ring thei lo le insandam thei ta lo, a pum hluma silet der ei lo nih. Chu chu John Wesley le Wesleyan kohran inchuktirna chun total depravity, silet der, a ṭha lai hrim hrim um ta lo, tia a lo hril chu a nih. Amiruokchu, mihriem chu thia chatuon hremhmuna lut el ding chun, Pathienin ama angpuiin mihriem a siem naw a. Bawsietna leiin suol bawia intang, mi thi le chatuon hremhmun hmabak el lo ni ta inla khawm, Lalpa Pathien lunginsietna nasa tak lei chun a hmangaina a bawzuiin ei um ta lem hlau a lo nih. A ropui ngei. Chu chu Johan bung 3-na chang 16-a hieng ang hin a lo hril. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat neisun chu a pek a, a lo ti angin, Isu chun nang le kei mi hung angin, mihriemin a hung pieng a, nang le kei mi tin ta dingin intlanna sin chu a hung thaw a. Cross-a a thina le thlana phuma a umna inthawina thienghlima chun mi tin ta dingin Good Friday hersuokin a hung um ta a nih. Pathien ropui raw se. Bawsietna leia suola tlu mihriem chun ama a hung hnai theina dingin Pathien chun dan hmangin a enkawl a, amiruokchu an ṭha thei chuong nawh. Chuongchun Pathien chun an suolhai inkhumna dingin thisen hmanga inthawinahai a buotsai pek a, nisienlakhawm, chu chun suksuoltu an nina chu an khum zo chuong naw a, an la suksuol ta rawp a. Chu phing le chun suolhai inkhum zo thei le thi ei nina chu thina veka hne a, vui lem theitu a naupa Isu Krista ngei chu Lalpa Pathien chun mi tin ta dingin a hung pek ta a nih. Pathien ropui raw se. Chu Krista ngeia chun ei suolhai chu innghatin cross-a a hung tuor a, nang le kei a sika hung thiin, a mi hung angna po po chu thlana a vui lem ta a nih. Pathien tienga chun chu cross lera hemdea um Isua chun nang ngei kha a hmu che a, bawsetu i nina, misuol, ṭhatna hrim nei lo i nina, Setan Diabola nau i nina, mihriem hlui zerang po po chu hemdea umin, tho nawk ta lo dingin Krista ruolin thlana vui lem a nih a, chingral a nih a. Bawsietna leia thina chu thina vekin vui lem suktawp a nih. Chu ngei chu tirko Paul chun Rom bung 6-a, ei mihriem hlui chu Krista kuoma chun hemdein a um ve ta, tiin a lo puong suok a nih. A va ṭha de aw. Thawn hni Korin bung 5 chang 14 tawp tienga chun, mi po po thi aiin mi pakhat a thi a, chuleiin mi po po chu an thi a nih, tia a lo hril ang hin, Krista cross-a hemdea um chu hemdea i umna a nih a, a thina chu i thina a nih a, phuma a umna ngei chu tho nawk ta lo dinga, nanga bawsietna suol le mihriem hlui vui lemna chu a lo nih. Chuleiin, chu chu thlarau ngeia i hriet theina dingin, Pathien lunginsietna hmaṭhuoi, prevenient grace chun mihriem tieng sin thawin, Thlarau Thienghlim chun ei thlarau ngeia hrietchiengna ringna chu mi pein, thawnkhat Johan bung 3 chang 1-a, Ngai ta u, Pain a mi hmangaina chu a va nasa de, Pathien nauhaia min buk ta chu, tiin Pathien nau ei ni thu chu a mi hril hriet ta a nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin, chu hrechiengtu ta ding chun a nih, Krista thina le phuma a umna ni chu Zirtawpni ṭha, Good Friday a lo ni. Unau, i ta dingin a ni ve ta. A thu thienghlim ei chan senga Lalpan malsawm raw se. Amen. Le, malsawmna hrilin hun tawp siem ei tih. Bawsietna leia thi ei ni laia, thina chu thina veka hne a, van kawt mi hawng pektu Pa Pathien le Beramte kuoma chun ropuina le chawimawina um sien la. Chuleia ama ringtu taphawta Krista chu siem puitlinga a um peina dingin, Pa Pathien hmangaina, Naupa Isu Krista lunginsietna le Thlarau Thienghlim ṭhuoina le inchuktirna ditum tak chu ei renga chunga a tharin tlung pei raw se. Amen.